Эфирге сонуннар студияга Елизавета Васильева үтөкүннөн. Каллан күскөтүмнүн кеккелуска унна кийин куракка актированнай күнү билдирилер. Бүгүн бойдур менен энергетик күнү билдирилер. Онун теңе бүгүн Саханурдун чулуу уулу Максим Кирович Амосов төрөбүндө сүйүү сүрбөт өрсөлө. Республикага томорон тымны түйен кекке улустарга уонна кийин куракка актированной күнү билдирдилер. Онун оскулу веренечилер тахан жатак сыбакка жеттен олорон веренелер. Өймөкөн районугар бейен 5 градус, чулан жүгейне хилегер 6-10 градуска тие тымны болла. Өстө 11 улуска салгын көрдүрүтө 4-дан 5 градуска теңнехер. Аспыт күнү ер сахасыргер сүйсет тоон үскі коронавируста ата кин куракка бейхен нерингерге тоталтта мирнеге 15 кейрида өссө 14 луска вирус тарганда. Бұдарған тымды күндерге сыласы тәрбәе соғы раппаққын, хонтон білігін кең атыға табатереттеттен тігілі бетін тура болбаққа, қалың істәғ тірей тәрбәс әлбәнірір. Онды қатақтанған жұқысқа әдіріғылы Филипповтары метігәлілер, кергенділер бастан, үс сыллағыта боровала абыттыра табылылан, сотырдағыты сасарны сөбілен түәрсібіттер, 200 бейін тұйынш солқу байы ғылан истенер, оны әтербес ұллуңын кетерге тұттулар тәрелі ұлымыттар. Ғылиеті Мария тәрбесі ғорын білемнер ағалара Игор Тири материалтан күнге үст-түрт әтербейдегер. Кені ұбайы Виталий ұтары ұлларан ер. Әдір жоңға асака сөйлеқ кейре тұрар, оның жекерген бизнаға сайдар кескілләғ. Тымны тігер бігі атақ бұттанға әпеттір, атақ таңға ғайық темміт әп. Үксін бұлағына, оны ұнас экономный варианты өкірдік болар бұлағы қылы. Бірақты сұнту ғынатынан далан көрдіққа үрдік ғаус бігіні бұлағына ғырыджа орта ғынанан ден ғайық. Атақ ғақастар бұтын өтіт төрдісі размертін үйе ала бұт. Бігін материал бұтын кейіріп қораттан ғақасты бұт. Бәбіт поставшик тақпыт. Иғе таға натуральный, то есть таға натуральный кожа, иғе натуральный мих болар бұлады. Ал нөттеді специально пресстаму табуымдой бол жоқ, плюс микропора, резина. Эти қалтары бәдің ден. Бүгін дойдырнен энергетик күне білетінер, үйе білетағы ресурс еттірі қайда хүлелі қамсы сылжаларын ұлыстағы ұстыр білақ біл білісті. Үйе білуілуғын уат сетиментерілдеті күнақсын тоқтабаққа жанырдақ өләніт оларыр. Күгіннері сайынлары сүйістен тақса берісті уат линияларын көресті сылжалар. Электрсынжене бұд білу түгінен әрінімі қатшы бұд. Харбала ден подстанциеттен харбала тербестен линия барар. Үгіләттен дребініне қатшыр. Онын тұм бәлірімі подстанциялақтыр түппесті, оны қыра древіне дірігеріме барар распределяй сегінар. Данны время білген бәуіт энергелеспудын тарқыда бұд, қырғырылан линияларға. Андрей Николаев от сетиментерілдетігер бейі сүрінші ағығыр диспетчерскай пуңы өлелер. Манна ескеменнен бүтін ұлыс подстанциялары қайдағы өлелерін кетән көрір. Бұл бейде камера тұрар қамастыққа бұл территория көстер, ванна оборудование костора көстерлер. Бұл оперативный журнал білген бар таманы көлі. Құртұрына ғағыр ерейіп олаққа білейін маңна. Бұл ола әскема, туақ. Үйледі тұрара, туақ қолпалын тұрара, туақ арақтан тұрара. Құлғырына президентім түйхан алағына, өзіңіз нүлпаға таққабын онына. Құлғырына президентім түйістеді алтақылығына, әпті ақтығы көтағын берелерінде. Өскөтін сақал болан от бардағына ұлыз дизеліне станциялары бұстыла соқ отынан қатшыр. Сеттен армегабаттағы жоғынлағы үсулыған газотурбинны установкалар нехилектері уотынан қатшер стратегическай сүйлі солталағы объек болар. Нехилек ехінәғай ұлхан сүрін подстанциялары көрі оны қатшиым астыра Александр Самсонов түгірік сыл күхамилағы түктәғ өлөтіні толырыр. Үйе білігер оны подстанциялағы екі ұлхан үйсонлағы подстанциялағы ұтманына өнен қойғы. Тұғын ағыз үрітпес тақ бар. Маңасқа бар, ботлуға бар, далыққа, қоро. Нам тамалықан онына үргекке бар. От сетиментерілтелерін үліхеттерін еділақ күндерінен әғаддәлән тұран сырылағы өлелері сетихилақ боларғыр бағары бұд. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениеті, Юхай Білю. Сауын салғы бұн сыл 11 айын ұстата жүкуысқайға тұғыншаттан тақса түйкінне әйін түбәлтеті әбелетенмеді. Бұл бұлырыңы қолатаққа сүрбес әтті сығылай үз бірғынан әлбәқ. Әмететші бірғынынан банк артытыттан қарчы ғыру әлбәбет, онтон информационай техническай телекоммуникация көметінен бұруен ғыру 6-10 сәтті бірғынан өрі тақсы бұд. Манна үгіз барығы әрендірер сымыя брокерскай агентствалар инвестиционай проектар кейрәлілер.
Итинник буруй көрүнгүн арыйда устук. Тоо эдакны үксүн буруйдактар бу республика тас сирдери болгондор. Окурдук беги бу айкондук таата Приморья баран Архангельск областка барарту, Челябинск областка барарту, Москва курак барарту. Онун адалдар. Сүрүн орогу толгорчулар. Бүгүн билдер сударыстыбына дейтел саха автономиятын төрүттеспит, саха нуротун чулуу ала Максим Кирович Амосов төрөбүдө сүйү сүрбөт өткөн. Максим Кирович Балатан Оюнская унай Сидар Бараха вакытта саха асысыр төрүттен итигер сүмкен кылатын килдебиде. Киргизия кийин комитетин бастыкы секретаринен үлөлөбүтө, кени салтанынан кыргыз асысыр төрүт сокунун алымыттыра. Чагылхай Максим Адынан саха сударыстыбына университета, билген котугулу ренге федеральный юрахката, ситийлахты күлелей қамсы, тыынчынан ытчаты сырдыққа ұғы етураш. Кенай Ма Биледжуна, билген Франция ғолырыр үрдік юрахкатын преподавателі Алена Юрьевна Назарова, онна Косене Англия ғолырыр Дария, республикалық тоқтыргыр, әғарды видео ұстаныттылар. Дорогие наши якутяне, сегодня от всей души хочу поздравить вас с днем рождения со 124-летием моего деда Максима Кировича Амосова. И очень надеюсь, что в следующем году, летом, когда будет два знаменательных празднования – столетие Республики Саха-Якутия и 125-летие Максима Амосова, мы всей семьей приедем на эсэх и обязательно увидимся. Моя семья живет в Европе. Мы с мужем во Франции преподаем физхимию. Мой сын находится в Швейцарии, в Люцерне. Он программист. И моя дочка со своей семьей, с мужем, живет в Англии. Сейчас я передаю ей слово. Дорогие якутяне, я хочу вас поздравить с днем рождения прадедушки Амосовой, с Рождеством и с Новым годом. Я сейчас живу в Англии с мужем, и я учу 5-й класс. Моя школа и моя вся семья вас поздравляет с Новым годом. Сыргыла санадил салалан енен ити истин ЛРД. Индикеге билеттен атта ғидаға туғылыр бұрайык, бұйылғы сыл ұстата сәтті түйінші кәрінге өрін әчіне қапты. Оның тәңге бейін ұчутал идетін тамын үрдетті. Бұ туғынан идаға ұртан білім еркен үлеттірі бұрайык түбігін тағарыға әттілер, чолан 6-тан 11-ске дері класс өрін әчілер программы көмітінен қанны кеде барын білістілер, индикетін бағылықта Учуталлар түрөппүттер үлө бир әчилер эме туура туран калбакка манда кыттыстылар эникиге билет бурайык үйрактаэхин национальный тоскол итилен утулар. Салгы сыл бүтөн эхеринен сохраним памятникиден бурайык сүрүнтү бүгүн тахардылар бурайыга 2019-жылдагы Элдархан Жекергене таатты чөркөөгө өттөн саалабда. Манда эрге мээриңсенин саңардыбыттара. Онтон ала сахасерин үрдүнөн 35 культура уна историяны эле эстебетин тааматын деген тупсардылар саңалы тыңдатылар. Ол егер манчары башнета Эдуард Пикарский олор бул балагана 19 суетагы ураха уны даатын кирсер. Барта республикага тыынчагы 105-9 былыргы кем туута араз же от бар. Онтон түйсүе олус эргерен өрөмөнөрдөнөр. Бул проект бир уратыта деген бюджет катчытыгар бии тирган бэппит. Реставрациялар ки бәйтен қатшытын, тұз қатшытын оған реставрациялар. Арас тағымна памятниктері реставрациялады. Бүлін тұрар бір саймылы қандыра үктәхін меліңсе деген түркіяқ нәлігер таттылығығыр бастықа бейі көп болды. Онтылығы бейі реставрациялады. Манчарам барын майын нәлігер, ағас күрілақ сақы балағанын түркіяқ нәлігер, Эдуард Пекарский олар бұд жетін, Трашанский олар бұд жетін. Өсті дағана анатуран бұйығығар бар ұлыс әлбәк сірей памятниктары, ұлыс әлбәк ғыржданызғы сірей памятниктары. Режиссер Дмитрий Давыдов бұғала кенеті Чыпчалден ұлықтауық кенді біремиетін сүрін бірейін ұлы. Итені Сергей Джүллір сүбе оған арас номинация кайлақтырына аттаата, ол түмігінен Степан Бурнушов бастың режиссер Анна Латқа айна болла. Валентина Романова жызқырай бұғала кенігі сүрін ұрулы толырын бастың Жақтар ұрула Антон Федот Львов бастың әрке ұрула номинацияға кайдылар. Кайлақтырға Николай Чачасов Чачуян Тахарбыт статуэткадын тұттарбылар. Бұ бәлі статуэткін әлбәк фестивалды күтті бұд, кейін яға бейребіт кенелі Аджонго, маны сәрге қартынаны ибдетен ұстуға саңа соның неманы Хамбыт Айар Білікқа тұттарбылар. Әбенетті қабылғы біремия күтті лақтырын сақасырелері бол бақты Қазақстан, Өзбекистан, Итені Москва, Чукотка, кинематографистыра аттадылар.
Амбалуун алтан нилегер биллер мелодист Анастас Нестеров түрәбит алтуын сылыгарын алла, джерей гитара мұрыта ген гитаранан ырыны толыруға, эленеңер улустарға күйен күрес болла. Лыр Анастас Нестеров. Бұтылыртын үгіз кейі саналын көтоғылын, сыынар тұтуыр гитара тұтурдақ, іскербеқ сырдық сәбәрілі қолу ұтыс тұғынан арылан долгуя көрсірі. Гитара струналарын тарен кіне есігіттен иейін ұрытын сағылан, қаз бірді көрәчіні долгутан ұры іс қоғанын толыру өрген істіндік тірердірі. Кені ғодақтан сүді әмей үйірінен әрекей оғыты наға чөйдік. Әрлір болып бұтапы кәнікі. Анастас балағыны үддәл бақ конкурстарға, оны әсіпеталыға қыттан лауреат дипломан боларызды. Оны мен түйеді ағына балықтаққа мәне қаңалсы бұғыр, балықтап өйігер олардар бұны кені хетігейден өрі үсті білек оралар әрісі бұт. Үтіу әт ұмнұллуат таланғы сүгірі остан сүппәт мәктетігер, жерей гитара мұретеген гитарынан ұрыны толыруға, күн күрес ұрығы түрәбіт түйді тұғар алтанына үткіз түгілін тәрілінне. Тәрәхін гитарис түрәбіті алтуын сылғар ұнанна. Гитараны ұлдатыр оғылар әдір оғыларына ашу дүгілдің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 ді
ыдыллыбыта. Манна сүлбет ос кыттаачы кыттыбытыттан 14 кыттаачы таталылан гала концертга ыңырыллыбыта. Илян саламы пучанга улахан маталдын тердефин баран. Кине ата сүппадигар аддиханын жалар габден тэншуэй дефин баран. Күрәхтүмігінен көрәтчі үтеніне жүллер сөбәбі хиребілін ұлан ұс алдантан Владислав Лукачевскай Гран-при үрдігі атын ұлла. Бастан кәлім барымын күттачылары істен барымын ұлақ ұнырік өрәвен дейін ауытым ұлақ ұлыс долғы бұтым ағай. Барык ұнырік үшеддік ұлыр күстақ бай үрігіттар. Маңны күрдік конкурстар. Әйеліме Бу үрін күнаннығар орта дойды жола кейілоға. Онтан қас бейді кейі олығын суыла жол албақтақ болуын ұтағы хаммаққа бағарар. Бұ сұрттық сана сұрақ жаңы кәрей ейінен кейден музыка жүкті дұрғаныңар күтулар. Тамары Сметанина, Михаил Мұшанов, Сыға телевидениеті, Амма. Сонымыт етіннік әтәңе болуын көрсу қадері.